No, mettoni le mani e go! Pique pocci! Chao! Pique pocci! Pique pocci! Dive! Nadia Pique pocci! big pockets big pockets ladre big pockets big pockets big pockets hey bravo no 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 now let's go right now big pockets from here, from here, from there always here, let's go yeah we always go left come on come on let's go go let's go big pockets big pockets che è la quattro piccocci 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 Rattoni Attenzione borseggiatrici, attenzione pickpocket, attenzione borseggiatrici pickpocket, attenzione madame pickpocket, tiff, borseggiatrici, eccole, eccole qui, borseggiatrici pickpocket. Attenzione, be careful with your bag, attenzione!